Wkraczamy w gęste, zalane słońcem lasy i otwarte polany Indii i Nepalu, gdzie pośród wysokich traw kryje się jeden z najbardziej malowniczych przedstawicieli jeleniowatych na świecie. To Axis czy tal, ssak parzysto-kopytny, którego widok zapiera dech w piersiach. Jego uderzająco piękna rdzawo-brązowa lub kasztanowa sierść jest gęsto usiana śnieżno-białymi plamkami, które wbrew pozorom nie służą do ozdoby, lecz stanowią genialny kamuflaż, idealnie imitujący plamy słoneczne przeszywające gęstwinę drzew. Wzdłuż kręgosłupa ciągnie się ciemna, wyraźna pręga, a podbródek, gardło i brzuch jaśnieją czystą bielą. Samce dumne noszą na głowach potężne, trójgałęźne poroże, które zrzucają i odbudowują każdego roku. Aksisy to zwierzęta niezwykle towarzyskie, żyjące w stadach zwanych chmarami, które mogą liczyć od kilkunastu do nawet kilkuset osobników. Ich codzienne zachowanie opiera się na ciągłej czujności, pasieniu się na soczystych trawach oraz poszukiwaniu owoców i liści. Co fascynujące, gatunek ten wypracował niezwykłą, wręcz filmową więź z lokalnymi langurami, czyli małpami nadrzewnymi. Aksisy pasą się pod drzewami, na których żerują małpy, zjadając zrzucane przez nie owoce, a w zamian korzystają z ich doskonałego zwroku. Gdy langur z góry dostrzeże drapieżnika, natychmiast wstrzyna alarm. Dźwięki, jakie wydaje Aksis, są kluczem do zrozumienia ich fascynującego świata i stanowią niesamowite tło dla dzikiej natury. Najbardziej charakterystycznym odgłosem jest ich dźwięk alarmowy, brzmiący jak głośne, ostre, szczekające baw lub wysoki, gardłowy gwizd. Ten przesiwający okrzyk, powtarzany wielokrotnie przez zaniepokojone zwierzę, stawia na nogi cały las, ostrzegając przed zbliżającym się tygrysem lub lampardem. W okresie godowym lasy rezonują zupełnie innym, głębokim i chropowatym porykiwaniem samców, którzy w ten sposób demonstrują swoją siłę przed rywalami. Z kolei matki komunikują się ze swoimi młodymi za pomocą cichych, czułych pruchów i delikatnych pomruków, które budują więz wewnątrz stada. Ciekawym faktem jest to, że w przeciwieństwie do naszych rodzimych jeleni, aksisy nie mają jednego sztywnego okresu godowego. W sprzyjającym klimacie młode mogą rodzić się przez cały rok. Ponadto te piękne stworzenia uwielbiają wodę i są znakomitymi pływakami, potrafiącymi bez problemu przeprawiać się przez szerokie rzeki w poszukiwaniu bezpiecznego schronienia.